sest et täna ma ei tee absoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui mitte kui midagi, ära tee sinagi, mitte kui midagi, resoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, aga kui sa pead, siis tee, aga tea, et millal täna ei tee. Täna mis teed? Lihtsalt vedelen kui klišee regemees, nagu vegetaabel. Uni oli pikk nagu täna ka mu kaabel. Ja täna ma jookse nagu traabel. Lase maailm keerleb ringi, ma olen täna niisama ning mitte mingi. Argipäeva häma ja plema mind ei sega, ma rahulikus alati kausi taga vegaad. Ja nii see päev läheb, poodisse ma jään, näed, lülitan end välja ja nurka lendab iPad. See imeline, Facebookit imeline, täna mind ei kõiguta, sest arvutisse minemine. Kõne alla ei tulegi, miks nii? Ma nagu 51-10, mis ei otsi viifiid või levi või äppe või storiesid. Täna ennast välja ma loogisin. Jooksnud olen nagu orav rattas, sõdinud ja vaielnud ora vastas. Ma ei lase sellel jogal ennast matta, ei hakkan vasta nagu rasta. Mitte kui midagi, tegevate inimeste poolt pole alustatud ühtegi sõda. Mitte kui midagi, pole enam teha sinu kehaga kui vaimu olen muretsenud nõdraks. Mitte kui midagi, ei muutu sellest kui sa kogu seda kormat ei kanna oma õlal. Aga kui sa tahad, et sul lagi poleks põrand, siis parem lase korral lõdvaks. Sest et täna ma ei tee absoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui mitte kui midagi, ära tee sinagi, mitte kui midagi, resoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, aga kui sa pead, siis tee, aga tea, et mina täna ei tee. Sest et täna ma ei tee absoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui mitte kui midagi, ära tee sinagi, mitte kui midagi, resoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, aga kui sa pead, siis tee, aga tea, et mina täna ei tee. Mitte kui midagi, mitte kui midagi kui sedagi, ongi selline päev ja läheb aina edasi. Ei ole näinud täna ka veel kedagi, loogiline, kuna mind näinud pole nemadki. Oppa, kus tuli mõtte terasid sedasi, üldse ei rapsigi, endo pondos koor külmkapini, saja peale asetan cheddari. Tunne päris kenani, nõustuks tunne kelamgi. Olen tšempion, pole vaja medalit, ega seda kuulutada Fesaris eraldi. Mingi teine homme jälle sõidus litsun pedalit, täna praktiseerin inimõigust ja megamiks päev, mitte midagi ta nees. Ja rehasid ei ole selle tee peal ees, ja kedagi ka pole, kellele see paha teeb, kui ma leban siin ja vahin kohalade veed. Uus rekord, 10-sekundine haigutus, sokid põrandal on feng shui paigutus. Meile seisun, mu tempel, mul ebola, kus kelotan ja kedoga saab ravitud ka ebola. Ja nägu melomaan ikka panen piiti, ja kui tuleb tuju, panen sleepi. Kindselt panen riimi, lükkan hane tiiki, vaatan kassi videosid ja kui sa küsid miks, siis ma panen tiipi. Las nad etetavad mujal oma muutuvaid poose, täna nuusutan ma roose. Kui väljas tuiskab, minul on siin palmi allee, ja nägu keskmine poliitik või Kalvi Kallee. Ma ei tee absoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui mitte kui midagi, ära tee sinagi, mitte kui midagi, resoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, aga kui sa pead, siis tee, aga tea, et mina täna ei tee. Sest et täna ma ei tee absoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui mitte kui midagi, ära tee sinagi, mitte kui midagi, resoluutselt mitte kui midagi, mitte kui midagi, mitte kui midagi, aga kui sa pead, siis tee, aga tea, et mina täna ei tee.